Numeraloj en Esperanto, dua parto. Xexlẽdzesiwo le Esperantogbe me akpa evelia. 11, wuiɖekɛ, 12, wuieve, 13, wuietɔ̃, 14, wuiene, 15, wuiatɔ̃, 16, wuiade, 17, wuiadre, 18, wuienyi, 19, wuiasieke, 12, blaeve, 21, blaeve vɔ ɖekɛ, 30, blaetɔ̃, 40, blaene, 50, blaatɔ̃, 60, blaade, 70, blaadre, 80, blaenyi, 90, blaasieke, 99, blaasieke vɔ asieke, 100, alafa ɖeka, mil, akpe ɖeka.